Organizasaun Não-Governamentál Timor-Leste, Organic Fertilizer, TILOFE, ezije governu tenke tau prioridade ba setór agrikultura, liuliu aloka orsamentu iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Diretór TILOFE, Jaquel Martins Pereira, informa ba jornalista sira, tersa-feira ne'e, iha salaun ONG Haburas Farol, Dili. Tuir Jaquel, governu presiza sériu hodi halo investimentu maka'as iha setór agrikultura, liuliu tenke tau matan mós ba estrada lokál sira, nune'e bele fasilita agrikultór sira. Tanba durante ne'e, investimentu iha setór agrikultura no peska, governu seidauk sériu haree ba sistema agrikultura iha Timor, iha água naturál, hanesan iha Sloi Era Ulu, no mós iha parte Lospalos, inklui fatin seluk. Mas sira la hatene katak saida mak atu bá halo. Maibé produtór iha sabe barak koto. Iha mós produsaun sira seluk, iha gobi, iha produtu barbarak ne'ebé iha tais. Iha mós kafé, ne'ebé mak barak ema tenke lori mai iha Dili, mai iha Gleno. Mas saida mak akontese, estrada rurál ladún di'ak. Iha parte seluk, ne'e ita ko'alia kona-ba dalan lokál sira, dalan nasionál hela. Mas seidauk kompara ba dalan suku, dalan aldeia sira. Entaun, ne'e mak ami-nia ezijénsia ne'e, atu governu presiza sériu, atu tau investe maka'as ba setór agrikultura, liuliu espesifikamente ba iha asuntu ida estrada lokál sira. Iha parte turizmu nian. Iha parte agrikultura nafatin, iha área peska nian. Ami haree katak governu seidauk sériu atu dezenvolve ita-nia sistema akikultura iha Timor. Ita iha lagoa naturál sira. Por ezemplu, hanesan iha Sloi, hanesan iha Era Ulu, iha Lalaru, iha Lospalos ne'ebá. Ne'e rendimentu ne'ebé mak ita bele koleta husi agrikultura, husi asuntu be peska ninian, maibé ita haree husi asuntu akikultura. Ita-nia governu dezenvolve iha ne'ebá, iha ne'ebé. Entaun ida-ne'e maka ita haree katak kada vez governu tuur halo konseitu maka'as ba asuntu agrikultura, maibé dala ruma sira fokus ba buat ne'ebé mak boot. Mas buat ki'ik hanesan ne'e sira labele haree. Mas para halo buat ki'ik sira mak lori rendimentu ne'ebé di'ak. Entaun, ami ezije para, kuandu ami haree porsentu ida ki'ik ne'e, ami hanesan iha pergunta boot. Será que ministru mak la iha kapasidade atu kria polítika ne'ebé di'ak ba setór agrikultura? Ou ka governu mak ladún sériu iha ne'ebá? Entaun ami ezije atu governu mós presiza kria polítika diversifikasaun ekonomia ne'ebé klaru. Tanba iha orsamentu hatete diversifikasaun ekonomia, mas iha investimentu ita haree diversifikasaun ekonomia ladún sériu. Ida-ne'e mak Rede Koalisaun Agrikultura ezije no ezije atu governu presiza tau prioridade ba iha asuntu agrikultura, la'ós iha retórika iha palku polítiku. Tenke tau sériu iha mós Orsamentu Jerál do Estadu. Reportajen Sabina Sansa, Senhorina Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.